Tout re zo amañ kalz gonte zo aet tost an oad din pe dost. Hag a deus anveet tout pezh re pezh re veleien bremañ zo lakaomp hanter-kant a zo. A-fin lec'h oan-me ganet a oa kazi un amezeg nesañ din ma feson n'eo ket james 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 net un net un iliz kwa. Oant ket deus 'ba an iliz, vugale evel-just oa 'ba skol Baoz, n'int ket james da skol, oant ket bet hini bennak 'ba skol skol veleien evel-just. Hag me 'rae oa tud oa zougleet. Labour a oa mont da donte, disterañ disterañ tra oa kat e vez reprochet dezhe ma dezhe komer tabunoù blijadur pe vije o pardon ar war-dro met c'est là tout. Hag ar person soñje memes tra, an dud kaezh-mañ gwell kaezhur eo deus gwellañ gwellañ tud zo war ar barrouz ha deuint ket d'an iliz hag amañ teu leun tud bep sul peogwir da c'houlz eo tout dud an iliz pe dostañ. Amañ deu leun a dud bep sul, bep sul e memes kont, ha n'antenez da ket chik-butun, n'antenez labourin ket, n'antenez vev diwar goust an holl. Evit un oa zo glez zo war ar barrouz ha n'on ket deu ket james da wellañ ret ni mod pe vod ord an den zo dont amañ setu kustum oa paotr zont da bourk tro vije achu 'n overenn da sul ha he devezh ur bit gant e gamaradoù pa vije fin achu 'n overenn bon hag me person oa aze se ne soñj zo min ket mui int gwech an dont da bezañ ur bit dezhañ ma te kemet ha tremen dont an tamm quoi. C'est le person diouzhtu na achu overn tenn dis tenn distal oa just hag hag ar person da un osterie ha pe chopin d'an dud. Ha lâret din bon Jean plas kozh bet ket pa hon ma dourne koulz dit eo chopin ganin. Ah ba aotrou person me ouzh ar ouion e goudret penaos rankont gant veleien. Gouzout a ran n'on ket kalz e-giz-se da goulz-se oa mod-se kwa. N'on ket kalz e-giz-se met me me 'm eus ma ide respetiñ ac'hanoc'h ha c'hwi 'peus roet din respetet ac'hanon met bon he vank gant veleien. Setu person an ogad zo etet tamm. Oh met n'eo ket sañset bezañ sul on c'hall komz hañ. Ha sul war-lerc'h ne c'hall komañs ha sul war-lerc'h memes kondae. Setu person ne soñj d'an ar biken kwa. Ha donc deus goude greiz kreiz un person e tapet he deus chro d'houlz oa hag eñ oa chom menaj aze oa chom war an tu all d'o zaonan hag ar person oa tiskenn zaonan gant e oto a wel egile war ar kreiz park a oa pitet dibataz hag Arretet eo memes sell dont arretet tamm bet derc'hel da labour da ma savet trist on den oa zo ha n'on ket foutu zerniet d'an iliz. Ha dreist-tout, ur person oa anezhañ a chom ur person oa anezhañ a chom dizav a c'hoargis e kreiz park. An taol zo person ne soñj d'o kazuzoù d'an nag me zo am eus graet an nag dezhañ. Mod pe vod 'm eus displij dezhañ pa pour un intentaket memes tra benn ar sin gwaz ba kreiz park graet un doue memes tra n'eus ket evit doue ben oto person had lakaet an oto en-dro a war-dro ha da kouer ha arret an oto ba toull park glizh oa tamm met tant pis oa zo don hag ar paotr a vale mesk pataz ha da benn all ha benn neuze egile oa dare pitet e pataz Hag ar person a din da fi da dour taol memes tra un taol memes tra n'on ket penaos an dour met sur oac'h tro pe dro oa ket pegoulz met tro pe dro sur oac'h 'm eus displijet dec'h kar bremañ oa penaos oc'h graet deus an Doue ha n'oulez ket ev chopin ganin n'oulez ket dont d'an iliz hini bet eus vugale zo badeet ha koulskoude oc'h tud oa zo gleet 'm eus mont da lâret deoc'h oh aotrou person C'hwi c'hall glask bezañ komplikasionoù. Me oa just soñjal penaos ar boued hemañ eo bet an daou.